Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qahir walladzina sabaru wa rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ah ulaika lahum uqbad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-athhar rasulil akhyar wa sallim tasliman katsiran. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang kami sekalian, insyaAllah masa yang ada pada kita pada malam ini, mari kita gunakan untuk merenungkan semula amalan solat kita, berasaskan kepada perintah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis solat li dzikri. Dirikanlah solat untuk mengingati aku. Amalan solat memang kita dah pelajari, sehingga boleh katakan masak lumat mahir tentang amalan solat. Tetapi bahagian yang kedua, mengingat Allah di dalam solat, ini mungkin kita tak pernah pelajari. Kita tak pernah belajar macam mana ingat Allah di dalam solat. Sedangkan Allah perintah kita, wa aqimis solat li dzikri, dirikanlah solat untuk ingatkan aku. Sebab itulah solat yang benar-benar di ketika bersolat itu benar-benar ingat Allah, dinamakan as-salatul qa'imah. As-salatul qa'imah, solat yang didirikan. As-salatul qa'imah, solat yang didirikan, ialah solat yang di dalamnya orang yang bersolat itu ingat Allah. Tanpa ingat Allah, maka itu bukan iqamah solat, bukan pendidikan solat, bukan as-salatul qa'imah. Tuan-tuan dan puan sekalian, supaya kita boleh ingat Allah dalam solat, maka kita wajib belajar ilmu mengingati Allah. Ilmu mengingati Allah mesti kita belajar supaya kita dapat beramal dengan amalan zikrullah. Karena zikrullah ni tuan-tuan ada kaedah, bukan asal sebut saja. Misalnya antara kaedahnya mengingati Allah dalam hati. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ayat 205 surah Al-A'raf. Ayat ini Allah ajar kita supaya kita berzikir mengingati Allah di dalam hati.
tanpa ada suara. Wadkur rabbaka fi nafsika. Ingat dan sebut nama Tuhan Allah di dalam hatimu. Allah, Allah, Allah. Ini ada pelajarannya. Ada latihannya. Jadi kalau kita tak belajar, tak berlatih menyebut Allah dalam hati, macam mana kita boleh ingat Allah dalam solat? Sedangkan orang yang belajar mengingat Allah, berzikir dalam hati Allah, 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 Allah. Bila solat pun susah nak ingat Allah. Jadi tentulah orang yang tidak belajar, tidak berzikir dalam hati Allah, Allah tentulah itu susah. Yang kedua, tuan-tuan, saya tidak sebutkannya. Zikir itu ada kaedah, ada sistem zikir. Salah satu sistem, salah satu ciri dalam sistem zikir ialah zikir itu ada gandingan amalannya, yaitu yang diistilahkan tafakkur. Zikir dan tafakkur. Kalau zikir itu pun kita mesti belajar, tafakkurnya pun kita mesti belajar. Dan zikir tafakkur itu pun bukan kaedah yang dicetuskan oleh ulama, tapi kaedah yang ada dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Itu kemudian ada kalimat zikir dan tafakkur. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Golongan ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa mengingati Allah dalam keadaan hidup kita, dalam semua keadaan hidup kita, diri kedua-dua baik. Jaga maupun tidur, sambil mereka berdoa, mereka tafakkur. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Tafakkur, tuan-tuan. Jadi zikir ada amalan yang mesti digandingkan, yaitu tafakkur, supaya kita dapat kepahaman. Zikir dan tafakkur ini kita contohkan. Katalah hati kita menyebut Allah, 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 atau lidah kita menyebut Allah, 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 Allah. Mindah kita tumpukan kepada wujudnya Allah. Jadi mindah kita tertumpuk pada mengingati wujud Allah. Hati kita menyebut Allah, Allah. Inilah zikir dan tafakkur. Zikirnya dalam hati Allah, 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 Allah. Ada suara mindah kita sentiasa tertumpu kepada wujudnya Allah. Perasaan kita, kesadaran kita tumpukan kepada wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini mesti dipelajari, dan seseorang mukmin itu mesti dilatih bersungguh-sungguh. Seperti yang Rasulullah ajar latih pada sahabat. Jadi pada sahabat itu belajar zikir dari Rasulullah dan tafakkur sekali dicontohkan dalam Quran ayat 190 dan 191 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman
ayatihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar. Gunungan ulul albab yang disebut oleh Allah dalam ayat ini ialah sahabat-sahabat Nabi. Mereka diajar oleh Nabi kita zikir dalam hati Allah sambil tafakur terhadap ayat-ayat Allah. Ini namakan zikir dan tafakur. Disebut oleh Allah dalam Quran, diamalkan oleh Rasulullah, diajarkan oleh Rasulullah kepada para sahabat, diabadikan dalam Quran. Contoh yang berpuan sekalian, bila kita berzikir, kita gandingkan dengan tafakur, maka akan menghasilkan tadabbur. Zikir, tafakur, tadabbur. Bila kita dah biasa zikir, tafakur, tadabbur, bila kita solat senang. Sebab apa? Ingat Allah di dalam solat itu ialah mengandungi 3 perkara ini, zikir, tafakur, tadabbur. Jadi kalau kita tak belajar zikir, tak belajar tafakur, tak melatih ini, kita tak latih diri kita, hati kita untuk zikir dan tafakur, macam mana kita boleh tadabbur? Macam mana kita boleh ingat Allah dalam solat? Tentulah susah, tuan-tuan. Kalau di dalam Quran disebut begitu, maka Rasulullah ketika solat ingat Allah, tafakur terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga Rasulullah dalam solat itu berjaya mencapai tingkat tadabbur. Rasulullah pernah bersabda, salah satu dari 3 perkara yang sangat aku suka dalam hidup aku di dunia ini ialah qurratu aini bis salat. Sejuk mata hatiku dalam solat. Maksud Rasulullah, sejuk mata hatiku dalam solat. Ketika dalam solat itu Rasulullah penuh khusyuk, ingat nama Allah, tafakur terhadap ayat-ayat Allah, sehingga dapat tadabbur. Ingat Allah semata-mata. Itulah menimbulkan rasa bahagia. Tuan-tuan sekalian, memanglah amalan ilmu dan amalan zikir ini sudah disebut oleh Allah dalam Quran. Nasibnya akan hilang. Sebab di zaman Rasulullah, amalan ini yang mula-mula dicuaikan oleh para sahabat. Jadi tak heranlah kalau sekarang ini orang tak ambil indah tentang ilmu dan amalan di rumah. Di zaman Rasulullah, ada satu ketika bila kawasan-kawasan di semenanjung tanah Arab dapat dikuasai oleh Islam, dapat diperintah oleh Rasulullah, maka keadaan negara Islam pada masa itu sudah aman. Seolah-olah mereka tidak menghadapi peperangan lagi. Jadi ketika itu masyarakat Islam sudah mula mengurangkan amalan zikir dan membaca Quran. Turunlah ayat Quran, yaitu ayat 16 surah Al-Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum
بذكر وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل وطال عليهم العمل وقصت قلوبهم فكثير منهم فاسقون. Ayat ini tentang Allah menegur sikap para sahabat Nabi. Ketika aman, mereka kurang berzikir, kurang membaca Quran. Bukan tidak berzikir, tapi kurang. Bukan tidak membaca Quran, baca Quran, tapi kurang. Tidak seperti biasa. Ayat ini bermaksud, adakah orang-orang yang beriman, yaitu sahabat-sahabat Rasulullah itu merasakan masanya belum sampai lagi, belum tepat lagi untuk kosongkan hati bagi zikrullah dan membaca Quran. Janganlah mereka menjadi seperti orang Yahudi. Allah kurniakan kepada mereka kitab Taurat manusia Nabi Musa AS. Berlalu masa yang lama, mereka tak baca, mereka tak amalkan, hati mereka jadi keras. Kebanyakan orang-orang itu melakukan dosa-dosa besar. Ini teguran dari Allah. Kan bahawa amalan zikrullah dan baca Quran itu adalah merupakan ilmu dan amalan yang mudah hilang, mudah pupus, mudah dilupakan oleh orang-orang Islam. Kalau di zaman Rasulullah itu, apatah lagi zaman itu. Baik itu tak indah. Di dalam kitab Bahrul Mali, itu sebuah kitab hadis susunan At-Tirmidzi. Saya temui ada satu riwayat yang menyentuh juga amalan zikir. Satu hari, seorang sahabat bernama Ubadah bin Somit. Satu baca sirah Islam, dia tentu kenal. Ubadah bin Somit. Ubadah bin Somit ini bertemu seorang sahabat yang bernama Abu Darda. Abu Darda ini memang hebat imannya, memang gigih hafalannya, ingatannya. Jadi apabila Ubadah bin Somit bertemu Abu Darda cakap begini, wahai Ubadah, mau tak engkau aku bagi tahu ilmu yang mula-mula diangkat oleh Allah, dihapuskan oleh Allah. Kata Ubadah, dia memang suka, aku nak dengar. Lalu Ubadah bin Somit, lalu Abu Darda berkata, ilmu yang mula-mula diangkat oleh Allah, dihapuskan oleh Allah dari dada orang-orang Islam, ialah ilmu khusyuk, ilmu zikir. Wahai Ubadah, kalau engkau masih hidup dari ketika itu, engkau masuk ke sebuah masjid, kalau engkau pandai periksa daripada imam kepada makmum yang terakhir, engkau akan dapati surat pun tak ada yang khusyuk. Peringkat itu tuan. Jadi antara sahabat samalah dengan apa yang dimaksudkan oleh Allah dalam Quran tadi. Amalan zikir adalah satu amalan, ilmu dan amalan yang mula-mula dihapuskan oleh Allah dari dada umat Islam. Jadi kita ini sudah berada di abad 15. Tentulah ramai orang Islam yang tak peduli fikir, sembahyang ambil berat, tapi fikir tak ambil berat. Sedangkan sembahyang itu untuk mengingati Allah, wa aqimis sholati dzikri. Contoh rukun sekalian. Di dalam tasawuf, dalam ilmu tasawuf, kita diajar macam mana nak ingat Allah
di dalam solat dan juga di luar solat. Caranya ada disebutkan oleh Allah dalam Quran. Ayat 56 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an. Nah, inilah cara. Wad'uhu khawfan wa tama'an. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah. Ingat wujudnya Allah. Ingat sifat-sifat keagungan Allah, uluhiyah Allah, dan ingat sifat-sifat rububiyah Allah atau kesempurnaan Allah. Walaupun ayat ini pendek tuan-tuan, wad'uhu khawfan wa tama'an. Bagi hurai ayat ini yang memerintahkan kita supaya kita lakukan perkara semasa kita mengingati Allah. Pertama, ingatkan namanya, sebut namanya. Kalau dalam hati Allah, Allah. Kalau di lidah, sebut Allah, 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 Allah. Ini yang turun Allah, menyebut dan mengingat nama Allah. Serentak dengan itu, hati kita, mindah kita, ingatkan wujudnya. Rasakan wujudnya. Sedang-sedangkan wujudnya Allah. Ini yang kedua. Yang ketiganya, kita juga ingatkan mana-mana sifat keagungannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai Asmaul Husna. Tapi nama-nama Allah yang 99 itu dapat dibagikan kepada dua bagian. Sifat-sifat uluhiyah dan sifat-sifat rububiyah. Uluhiyah merujuk kepada keagungan Allah. Rububiyah merujuk kepada kesempurnaan Allah. Kalau kita telitikan dalam Quran, kalimah alif lam lam ha, Allah dekatkan dengan dua sifat ini. Sifat keagungannya, uluhiyahnya, dan sifat kesempurnaannya, rububiyahnya. Dan kita selalu terbaca misalnya wa ilahukum ilahun wahid innani ana Allah la ilaha illa ana innani ana Allah la ilaha illa. Bila Allah sebut nama ya Allah, diikuti dengan la ilaha illa ana. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Kalau tuan-tuan baca Quran, cuba perhatikan kalimah ilahun dan rabb. Di dalam Quran, ulama ada yang buat kajian. Kalimah alif lam lam ha ini didekatkan oleh Allah dengan ilahun dan rabbun sebanyak 1000 kali. Sebanyak apa? 1000 kali. Apa maksud sebanyak 1000 kali? Itu menunjukkan sangat penting. Bila kita sebut Allah, pastilah kita ingat dua sifatnya yang penting, ilahun dan rabbun. Kita ketika berdoa, bila kita susah, kita minta sesuatu, berdoa, kita sebut rabbun dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, baru ilahin nas. Kan rabbun dan ilahun. Jadi tuan-tuan, dalam sistem kita berpikir mengingati Allah yang boleh kita gunakan dalam solat, pertama kita ingat namanya.
sebut namanya Allah dalam hati, tak ada suara. Kemudian ingatkan, rasakan, sedarkan wujudnya Allah. Ketiga, ingatkan mana-mana sifat keagungannya, supaya timbul dalam hati kita rasa takut kepada Allah. Keempatnya, ingatkan mana-mana sifat kesempurnaannya, rububiyahnya, supaya hati kita ini tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin tuan-tuan kita perlu selalu mengulang-ulang 4 perkara ini. Ingat namanya, sebut dan ingat namanya Allah, tafakurkan wujudnya, tafakurkan keagungannya, dan juga tafakurkan kesempurnaannya. Tuan-tuan dan puan sekalian, untuk mengingati, untuk menumpukan bidah kita, kepada wujudnya Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah ini, sebenarnya mudah, yaitu dengan mengingatkan seluruh alam semesta yang Allah jadikan. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu pandang, nescaya kamu merasa wujudnya Allah yang maha agung, yang maha sempurna. Karena alam semesta ini begitu luas, begitu besar. Jadi alam semesta ini fenomena kepada wujudnya Allah, fenomena kepada keagungan Allah, fenomena kepada kesempurnaan Allah. Sebab apa? Seluruh kejadian di alam semesta ini semuanya sempurna. Daripada makhluk yang sekecil-kecilnya seperti lalat, nyamuk, apa itu semut, hama, kepadalah makhluk yang sebesar-besarnya matahari, bulan dan bintang, sempurna, berjalan, beredar, semua sempurna. Jadi sebenarnya bila kita solat, bila kita ingat nama Allah, kemudian kita rasakan wujud kita ni diletakkan oleh Allah di alam semesta ini, dengan sendirinya kita akan ingat wujudnya Allah, ingat sifat-sifat keagungannya dan sifat-sifat kesempurnaannya yang diistilahkan sifat-sifat uluhiyah, sifat-sifat rububiyah, atau sifat-sifat jalal dan sifat-sifat jamal. Jalalullah, jamalullah. Jadi kalau kita latih, kalau kita menjalani latihan, tuan-tuan, latihan zikir dan tafakur, sebut Allah dalam hati. Latihan zikir ini bukan hanya beberapa minit, bukan 1-2 jam, berhari-hari Allah, sambil tafakurkan kepada wujudnya Allah, keagungannya dan kesempurnaan Allah. Maka bila kita dah dilatih berhari-hari, berbulan-bulan, bertahun-tahun terus-menerus, maka dengan sendirinya tuan-tuan, bila kita ingat Allah saja, maka wujudnya Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah itu akan datang dengan sendiri dalam ingatan kita, dalam rohani kita. Ketika itulah mudahlah kita sembahyang untuk ingat Allah. Wa aqimi sholata dzikri, dirikanlah sembahyang untuk ingat. Ibnu Athilah tuan dalam kitab hitam, dia menjelaskan kalau solat itu memang benar-benar as-sholatul qa'imah, maka beliau kata ada 5 atau 6 ciri. Malam ini saya nak sebutkan salah satu ciri yang penting.
Kata Ibnu Athaillah, as-salatu istiftahul libabil ghuyub. Salat itu adalah anak kunci untuk membuka pintu alam ghaib. Kalau kita memang dah berlatih fikir, sebut nama Allah, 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 tafakurkan wujudnya Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah, dan sebati dengan kita. Bila kita solat saja dengan sendirinya, dalam solat itu, ya, pandangan hati kita, basirah kita, pandangan roh kita, ya, atau aspek rohani kita dengan sendirinya akan memandang Allah. Ingat namanya, ingat wujudnya, ingat keagungan dan ingat kesempurnaan. Ini dengan sendirinya. Betul lah. Bila kita solat, kita masuk ke alam ghaib. Alam ghaib ini banyak tuan-tuan. Tapi alam ghaib di sini apakah maksud alam ghaib? Yang disebut oleh Ibnu Athaillah, as-salatu istiftahul libabil ghuyub. Antara maksud alam gaib di sini ialah alam malakut. Alam malakut. Saya selalu terangkan ni, alam kita duduk ini alam mulki. Alam mulki. Lapisan dalamnya alam malakut. Kita boleh gunakan ayat yang akhir daripada surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Maha suci Allah yang di dalam genggaman kodrat iradahnya malakut tiap-tiap sesuatu. Apa saja kejadian yang kita nampak, kecil maupun besar, ada malakut itu. Alam malakut itu. Yang kita nampak itu alam mulki, alam zahir. Yang kita tak nampak itu alam malakut. Alam zahir kita boleh nampak dengan mata kepala. Alam malakut kita hanya boleh nampak dengan pandangan hati atau basirah atau pandangan roh. Jadi kalau kita memang biasa berzikir, ingat nama Allah, ingatkan wujudnya, jalan dan jamalnya, keagungan dan kesempurnaannya, maka bila kita takbir saja dengan sendirinya, rohani kita itu, pandangan hati kita itu terus memandang ke alam malakut. Begitu juga maksud alam ghaib ini ialah sifat-sifat Allah. Sifat-sifat Allah. Sifat-sifat Allah yang dekat dengan kita, yang kesannya ada pada kita ialah sifat ma'ani. Qadrat, ilmu, haidat, sama, basar, kalam. Kan kita manusia macam ada 7 sifat ni. Qadrat, kita ada kekuatan. Macam kita boleh melompat, kita boleh angkat ni. Qadrat. Iradah, kita rasa ada kehendak. Ilmu, kita rasa ada pengetahuan. Hayat, kita rasa hidup. Sama, kita rasa mendengar. Basar, kita rasa melihat. Kalam, kita rasa bercakap. 7 sifat ma'ani. 7 sifat ma'ani Allah seolah-olah ada pada kita. Yang ada pada kita ni tuan-tuan, 7 sifat ni, ini kesan. Kesan saja. Bila kita mati, semua ni tak ada. Jadi ketika kita sembahyang, bila kita merasakan, ya, semuanya itu adalah kita hubungkan dengan amal perbuatan Allah. Ini juga apa itu dikatakan solat itu satu penrokaan alam ghaib. Kerana hati kita, pikiran kita tertumpu kepada resi perbuatan Allah.
Rahasia sifat kodrat ibadat ilmu ayat sama kasar kalam. Dalam hubungan ini tuan-tuan, maka Allah sebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di mana-mana pun kamu berada. Apa tidaknya Allah bersama kita, beserta kita. Karena itu dia sifatnya, kesannya ada pada kita. Tetapi tuan-tuan mestilah kita faham. 7 sifat ni yang ada pada kita bukanlah bermakna Allah ada dalam diri kita. Kalau kita katakan Allah ada dalam diri kita, itu kita sudah syirik. Kita hanya wajib percaya Allah beserta dengan kita dalam keadaan maha sucinya. Kerana Allah itu tidak bertempat. 7 sifat tadi hanya kesan. Macam wujud kita, kesan daripada wujud dia. Ini perlu kita fahami betul-betul. Sebab memang sukar untuk dipahami. Ulama Azhar tuan-tuan, pada abad 10 Hijrah, dia buat satu seminar. Seminar itu membahaskan firman Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu beserta kamu di mana-mana pun kamu berada. Ulama pada masa itu bingung. Macam mana nak letakkan? Macam mana nak iktidarkan? Satu malam tuan-tuan mereka ni berseminar, keputusannya tidak jelas. Satu kumpulan ulama kata yang beserta dengan kita hanyalah sifat-sifat Allah, bukan zatnya. Satu kumpulan lain menegaskan yang beserta dengan kita sifat dan zatnya sekali. Tak sesat. Cuma yang penting tuan-tuan, kita jangan katakan Allah ada di dalam diri kita. Itu tidak boleh. Bila kita kata Allah ada dalam diri kita, ini sudah syirik. Sebab Allah tidak bertempat. Yang ada hanya kesan. Kalau kita kata kesan, ya tak apa. Itu tidak syirik. Kesan. Jadi 7 sifat, ya, kekuatan kita, dari kekuatan kita, pendengaran kita, percakapan kita, pengetahuan kita, hidupnya kita. Yang 7 ini adalah kesan. Baik itu bila kita meninggal dunia, hilang. Ya, hilang semua. Sebab tak ada kesan lagi sifat yang 7 pada diri kita. Dengan cara apa? Roh kita itu bila diambil oleh malaikat, terpisah daripada jasad, maka sifat yang 7 tadi dah tak ada lagi. Kesannya dah tak ada lagi. Itulah kita tidak mati. Kan hakikatnya yang bersifat kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama kasar kalam itu Allah. Di sinilah perlunya kita meningkatkan sifat ma'ani kepada sifat ma'nawiyah. Kaunuhu qadirun, kaunuhu muridan, kaunuhu hayyan, kaunuhu aliman, kaunuhu basirun, kaunuhu sawi'an, kaunuhu mutakalliman. 7. Bila kita disampaikan oleh Allah kepada tingkat sifat maknawiyah, barulah kita faham. Ini semua tuan-tuan manusia amalan fikir dan tafakkur. Jadi kita simpulkan ya, salah satu ciri yang penting yang boleh mencapai solat yang didirikan atau as-salatul qa'imah ialah ketika solat hati kita ingat Allah, kita merasakan kewujudan Allah, keagungan Allah, kesamaan Allah.
daripada awal solat hinggalah bagi salam. Kalau ada ini, itu menunjukkan sembahyang kita ini sembahyang yang betul-betul solat qa'imah. Sebab itu dalam Quran, di dalam Quran Allah tegaskan mereka yang berjaya mendirikan sembahyang ialah Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna shalah. Orang yang beriman sampai pada hakikat iman barulah disebut oleh Allah alladzina yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mengenai satu lagi ayat dalam surah waktu ayat 28. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 28 ke 29. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah. Wa aqamus shalah. Ulul albab, ahli zikir, ahli tafakkur, boleh mendirikan bila mereka melakukan solat tercapailah iqamah solat. Jadi begitulah kita kalau mau memperbaiki solat kita belajarlah ilmu zikir sehingga kita mampu berzikir dan tafakkur. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa akhwanina wa akhwatina wa li mu'allimina wa masyayikhina wa li dhul wajibina alaina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salam alaik ya Rasul.